Batata, bamama, bayaya, baleki na bana nyonso ya le Congo, mbote ya beno. Mu me kwiza sala audio yayi par rapport na kimbevo yayi ya Covid. Ya ke na kusala beto mpasi mingi na ntima, na kutala façon ba Congolais ke na kufwa kidikidi. Bana ya le Congo, beno kuzwa mayele. Beno ndima kaka ve na kwenda minaka bamambu nyonso ba ke na kuzonza na beno, beno ke na kwenda sala kaka kimalanda ngulu, beno me sala, beno me sala. Institut mosi ve ya recherche ke na le Congo yina me sala ba analyse ya vaccin yina na kuzaba si vaccin yango me fwanakana na beno babana ya le Congo. Ba dirigeants ya le Congo ba ke na kulanda mambu ke na kusalama na Mputu. Ba ma analyser kima mosi ve. Mu ke na kuzonza na beno, même bayina ke na Mputu awa, beto ke na awa na Mputu awa, ba me obliger vaccin yina kaka na bayina ke salaka na l'hôpital. Ba société ya nkaka ke na Mputu awa, ba me obliger vaccin na ba travailleurs ya bawu ve. Munu muntu ke na kuzonza na beno, mu me kuzwa vaccin yina ve. Ni na yina bamama na batata, babana ya le Congo, à un certain moment, beno bika kuvanda pire que ba ruminants. Beno ke na kwenda avaler kaka, avaler kaka, avaler kaka. À un certain moment, faut kumanga kukwenda minaka n'importe quoi ba ke na kuzonza na beno. Beno zola babantu yina ke na kutalisa beno mpasi. Beno zola babantu ke na kudilisa beno. Ni na yina mu me kwiza zonza na beno bubu yayi. Beno katula ba masque ve. Beno bumba ba masque tii mupepe yayi ya Covid ke luta. Beno respecter ba mesures barrières. Beno pesanaka ve mbote na maboko. Beno sala yawu na makulu ou bien na ba coude. Beno sukulaka maboko na savon plusieurs fois par jour. Nzambi na luzolo ya yandi me pesa beto ntoto mosi ya bien. Ya ke basisaka ba plante ya façon na façon. Beno kunwa ba tisane ya Congo Bololo, beno kunwa tisane ya kinkeliba, beno kunwa tisane ya artemisia. Beno ke na tangawisi, beno ke na ail, beno ke na citron, beno me nika yawu nyonso tout. Beno me tula masa ya tiya, beno me kunwa. Beno me sala pe tioko. Beno me tokisa masa ya tiya, beno me tula Vicks yayi ya VapoRub. Vicks ya ba Chinois ve, Vicks ya VapoRub ya pembe yina. Beno me tula na kati ya masa ya tiya, beno me sala tioko. Ni yina ke na kuvukisaka na beto babana ya beno kele awa na Mputu. L'heure nge ke na kubasika na nganda, baka Vicks ya pembe yina ya VapoRub, tula na kati ya mbombo, nge me lwata masque. Ya ke na kuprotéger nge. Bamama, beno kuzwa mayele. Depuis quand ba Chinois me salaka bamambu ya mbote? Beno mosi ke lwataka babima ya ba Chinois, beno ke na kutala façon ya ke salaka babantu mpasi. Ya ke nata babantu ba problème. Donc ba vaccin yina ba me natina beno na le Congo, bawu ba dirigeants ya le Congo, l'heure ba ke na kuimposer yawu na babantu, est-ce que beno me vérifier si bawu mosi ba me tula ba vaccin yina? Bawu ba ke kwiza tobola ba vaccin awa na Mputu, allez, ba ke na kuobliger beno population na kutula ba vaccin yina ya ba Chinois. Batata na bamama, beno zola vaccin yina ve, ba tula yawu na nzutu ya bana beno ya bakento. Vaccin yina ya ke na kukanga bamama buta. Cette année, s'il faut que babana ya beno ba kwenda na l'école ve, parce que beno me manga vaccin, beno bika babana ba vanda na inzo. Bayina pe ke ba diabétique, mu ke na kudéconseiller beno ba diabétique. Beno tula vaccin yina ve. Parce que même na Mputu awa bayina me tula vaccin yina, ba me kuzwa Covid, ba ke na kufwa na yawu, ba ke na kukabula pe yawu. Donc kuzwa vaccin ya ke solution ve. Beto vingileno mupepe yayi ya luta tii l'année prochaine. L'heure vaccin ya mbote ke basika, ba ke filisa yawu na babwala ya beto. Parce que nyonso yayi, ya ke kaka coup ba salaka, ba ke na zola manisa beto bandombe na ntoto. Parce que ba me zonza ti babantu me fuluka na ntoto, il faut ba kufwa babantu mingi. Parce que d'ici 20 ans, population ya ntoto ke vanda trop mingi. Ba viser na kufwa beto bandombe. Mais Nzambi me balula bamambu yango, ni bawu mosi bamindele muntu me kufwa ya kulutila. Ni ina ba me basisa vaccin mosi na nswalu nswalu, na mbangu mbangu. Ba me basisa vaccin. Beno tula yawu ve, batata na bamama, Nzambi zola beto. J'espère beno me kuwa munu. Nzambi vanda na beno. Matondo mingi.